Witam wszystkich bardzo serdecznie. Szczęść wam Boże, to zaś ja, Paweł Polok, w programie Szlagiery i Wice. Jak widzicie, idzie już pomału ku świętom. My się gromadzimy przy takim prawie wigilijnym stole, no bo już mamy trzecią niedzielę Adwentu. Dzisiaj jest nas trochę więcej, no ale też będzie więcej gotki, więcej wspominania, no i oczywiście więcej śpiewania, a może się i przytrefią jaki piękne wice, jak to w naszym programie. Dzisiaj razem z nami są Jurek Kleczka z kapeli ze Śląska, Teresa Waleriańsko, którą na pewno znacie. Teresa też przyniosła swój teledysk. Jest z nami Stanisław Schindler i Asia Grzesiok z duetu Baba z Hopem i tak się będziemy pięknie, już świątecznie wspominać. Mamy 3 świeczki, mamy trzecią niedzielę Adwentu, tak jak padał i teraz będziemy się już pomału w ten nasz świąteczny nastrój wprowadzać. Stanisław, macie już w domu świąteczny nastrój, czy jeszcze nie? Dzieci już robią, wnuki znaczy się, ale nie, w domu święta się zaczynają święta, a nie tak jak w marketach. Święta jest po świętach. Czyli ty nie masz tak, że 1 listopada już masz choinka nastrojono. Nie ma takiej opcji. No a jak to u was wygląda? Powiedz, to kiedy stroicie choinka? W Wilio rano. We Wilio rano. A teraz jest roraty są, trzeba chodzić na roraty, trzeba się przygotować do tego przyjścia Pana Boga, że tak powiem. No i wyrobisz się z tą choinką do wieczerzy, wiele ci to zetrwa. Aha. Ja mam 2 fantastyczne wróżki, także oni do dziadka to wszystko by zrobili i tak zawsze robią, więc pewnie też mi pomogą w tym roku. A powiedz mi, ty masz taką fajną pieśniczkę właśnie do swojej wnuczki. Do jednej wnuczki jest już Karolinka. Ja. Tak. Mam. Powiedz mi, jak to się stało, jaka jest historia tej pieśniczki, bo my się ją zaraz obejrzymy, ale chciałbym, żebyś pierwsze 2 słowa na jej temat powiedział. Bardzo spontanicznie. Kupuję każdego roku z alumnów tego Zaciborza osób niepełnosprawnych te karty dostałem na święta. Nie? I tam była taka fantastyczna jedna karta, gdzie Mikołaj siedzi i rozdaje dzieciom prezenty. Nie? No i tak się zdarza, no patrz na obrazek Mikołaja, ten siedzi. To w tym teledysku właśnie tam jest ta karta pokazana, nie? Świąteczna. I tak się zaczęło. I pisze do niej wtedy jeszcze tylko do niej, życzenia świąteczne. I tak pisze, aż kartki brakło. I potem wziąłem kartkę, to pisał, reszta pan może być fajna śpiewka. No i tak zostało. Pastorałka wnusi. I masz pastorałka to wnusi. A tam o Karolince, to podobna sytuacja. No, wiesz, podają, że wnuki się bardziej kochają jak dzieci swoje, nie? I tak chyba za tym pędzem takiego czegoś, że to napisał właśnie o Karolince, wnuczce mojej ukochanej. To teraz pijemy kawa i zaglądamy na te dzieła, które stworzył do swoich wnuków Stanisław Schindler z duetu Baba z Hopem. Patrz na obrazek, Mikołaj tam siedzi, daje prezenty dla grzecznych dzieci. Może to dziadek przebrany za niego rozdaje prezenty Karolci i Natalce jego. Błogosławieństwa wam Boże dzieciny, które się rodzi u świętej rodziny. W żłóbku na sianku tam leży zmarznięty wśród zwierząt wielu, no i pasterzy. Życzę wam zdrowia i wielkiej słodyczy, gdy pierwsza gwiazdka na niebie zaświeci. Błogosławieństwa małego Boga, który tej nocy na świat nam się rodzi. Życzę wam zdrowia i wielkiej słodyczy, gdy pierwsza gwiazdka na niebie zaświeci. Błogosławieństwa małego Boga,
świat nam się rodzi. Matka okrywa drobniutkiego ciałko, żeby nam słodkie maleństwo nie zmarzło. Bardzo go kocha, bo przecież to matka zrodziła człowieka, a wielkiego Boga. Tam w żłóbku na sianku Jezusek kochany wyciąga swe rączki, bo chce do mamy. Takie jest życie, że dziecko do mamy wyciąga swe rączki, bo chce być kochane. Życzę wam zdrowia i wielkiej słodyczy, gdy pierwsza gwiazdka na niebie zaświeci. Błogosławieństwa małego Boga, który tej nocy na świat nam się rodzi. Życzę wam zdrowia i wielkiej słodyczy, gdy pierwsza gwiazdka na niebie zaświeci. Błogosławieństwa małego Boga, który tej nocy na świat nam się rodzi. Życzę wam zdrowia i wielkiej słodyczy, gdy pierwsza gwiazdka na niebie zaświeci. Błogosławieństwa małego Boga, który tej nocy na świat nam się rodzi. Który tej nocy na świat nam się rodzi. Który tej nocy na świat nam się rodzi. Powiem ci fajny widz, wiesz, Starka upiekła na święta takozista, nie? Babka normalnie bierze swojego wnuczka, takiego Jasia, nie? Takiego 7-letniego go do Jasiu, zaniesiesz ta zista, nie? Ta babka na fara, zadzwonisz, powiesz szczęść Boże, dosz to farożowi, powiesz, że ode mnie już nic więcej nie godaj, bo ty tam zawsze coś napochosz, nie? Dobra, poszł, za pół godziny przyłazi, Starka go dobyłeś na farze, byłech. Dołeś zista, dołech. Padałeś szczęść Boże? Nie. Czemu? Bo była gospodyni, to jej padał zdrowaś Maryjo. Ja ci powiem coś innego, z tej samej beczki. Powiem tak, ksiądz poszedł na ryby, wiesz, i ciepnął tą wędką do stawu, rozumiem, chwycił złotoryba. I tyle by mogło do tak, ksiądz puść mnie wolno, spełnia twoje 3 życzenia, nie? A on, bo w dobie Chrystusu to jest całe 2, nie? A to godne, jakie to coś. I on by chciał być taki piękny jak Belmondo, żeby te działy z tego patrolu z telewizyjnego, żeby za mną wszystkie lotały, nie? Żeby ktoś na placu kościelnym czy na plebanii, żeby stał jakiś Mercedes, taki okularnik, nie? Po prostu cyk, wszystko mogło. A te drugie rzeczy nie. Ja by chciał tak jeszcze nic nie robić, a mieć dużo pieniędzy. Cyk, nadzór w sułtan, nie? Moi drodzy Rostomili, chcę oznajmić wszystkim wam, że największym skarbem świata to mieć wnuczka, dziadkiem być. Ja ogłupiał na jej punkcie taką małą blondyneczka, takie słodkie mo usteczka, niebieskie oczęta, na imię Karolinka. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo na życie kocham cię.
Rozali, co historia godoną, że jo nie dziadek, a mąż babci, ale wcale mi to wadzi. Jożek zawsze wolą dziążka, a go dają, że to jest bunt. Nie ma podtrzymania rodu, a nie wiem po co jo to smola godową. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, brała życie na wesoło. Och Karolciu, Karolinko, wnuczko moja ukochano, żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kocham cię. Żebyś była ino zdrowo, bo nad życie kocham cię. Och Karolciu, Karolinko, niech aniołek stróż cię chroni, byś szczęśliwa była w życiu. Tego życzy tobie dziadzia. Obejrzeliśmy te piękne pieśniczki, to co napisali, zagrali i zaśpiewali Stanisław i Joanna z duetu Baba z Chopem. A teraz z duetu przechodzimy do kariery solowej, bo jest z nami Teresa Waleriańsko. Kiedyś z zespołem Kamraty, to jeszcze pamiętam, 13 lat. Teroski solowo, no ale podejrzewam, że w domu żeście nie są solo, jest was więcej na święta. Wiele osób jest u was. No, mam dwoje dzieci, córkę, syna, także się spotykamy razem przy stole wigilijnym, jest bardzo przyjemnie, miło, sympatycznie. No i to jest okazja, żeby porozmawiać. I też tak jak u Stanisława stroicie choinka we Wilio rano, czy wcześniej? Ja już troszeczkę wcześniej, tydzień wcześniej, bo jednak gospodyni ma tyle pracy, tyle roboty, że No właśnie. już ten pokój już musi tak pachnieć tą Już musi choineczką, wyglądać. Już musi wyglądać. Tak. To właśnie jest ciekawe, bo na Śląsku przeważnie właśnie Wigilię, no. chłop się zajmuje strojeniem choinki. No nie powiem, mąż mi też pomaga. Ja? Też, tak, Ja? tak. Chociaż mam taką malutką, ale i ta malutka też musi mieć swój efekt. No pewnie. I trochę roboty przy tym jest. Przeważnie przy tych lampkach, bo to tak zazwyczaj lubi czasami coś nawalić, to już mężczyzna ma do tego rękę. Musi się przyłożyć. Musi do się tego, przyłożyć. żeby lampki działały. A ty się przykładasz, z tego co wiem, do nowych teledysków. Do nowych teledysków, tak. To na jakim etapie jest robota już nie godą o tej świątecznej, no o tej artystycznej? Ponieważ wiesz, no, jestem muzykiem i uprawiałam muzykę zawodową, filharmoniczną, bo jestem filharmonistką. 13 lat byłam w Kamratach, ale po odejściu z Kamratów postanowiłam spełnić swoje marzenia, bo zawsze mi się marzyła muzyka cygańska. Po prostu miałam z nią troszeczkę styczność. No i tak te marzenia mi się zrealizowały i jestem bardzo zadowolona. Wydałam miesiąc temu płytę, Dusza Cyganki. No jest bardzo fajna. Same tytuły mówią za siebie. Śpiewam o pędzących koniach, o miłości, o starym cyganie. Po prostu wszystko to, co kiedyś działo się za czasów cygańskich, bo teraz już tego nie ma, teraz już się wszystko zmieniło. No My jeszcze myślimy tak stereotypowo. Uważam, że należy skończyć z tą średniowieczną proweniencją, ale ja to jednak zamieściłam w swoich piosenkach. Także to chcę przekazać, utrzymać tą kulturę dalej. No i to są piosenki nie cygańskie, ale o tematyce cygańskiej, ale po pierwszych taktach każdy od razu kojarzy, że to ma coś wspólnego z muzyką cygańską. No i o to chodzi. To muszę koniecznie ta płyta wziąć i pokazać Tak. mojej starce, bo Tak. ona zawsze, Dzisiaj ją dostaniesz ode mnie w prezencie. to się fest raduje i zawsze moja starka godała, że za starych czasów jak przyjeżdżały cygony, oni mieszkali na kuźni, tam pod lasem i to zawsze o tym była gotka i nawet mi śpiewała taki cygański pieśniczki, a teroski obejrzymy się, jak to wygląda w nowszym wydaniu i zaśpiewa wam Teresa Waleriańska.
sen. Myśli o chłopcu młodym sywym, czy ją pokocha i teraz będzie jej, tak, tak, na zawsze teraz jej. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech ta myśl wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech ta myśl wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Wielkie pragnienie spełnione, chłopiec do serca tuli ją. To ten jedyny i teraz tylko jej, tak, tak, na zawsze teraz jej. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Oj, moja cyganko, dobre myśli miej, on pokocha tylko bardzo, bardzo tego chciej. Niech tam myśli wielką radość da, tańcuj, śpiewaj całą nockę do białego dnia. Chłop przyszedł do spowiedzi, wiesz, i się przed świętami i się spowiada, rozumiesz, i go do także mojemu sąsiadowi wklupał, także mu nakopał, nie? A farosz go do, no to za pokuta idź na mszo święto, nie, i w intencji tego sąsiada. Dobra, rozgrzeszenie dostał, na drugi dzień farosz zagląda, ja siedzi w kościele na mszy, żyko, dobrze. Ten następny dzień, ten zaś przyszedł do kościoła, zaś żyko, nie? Farosz go do dzioci dał za pokuta, że może roz iść na mszo, a ten go do boju mu zaraz jeszcze roz wklupia. Obejrzeliśmy i widz, i pieśniczka, no i w międzyczasie zamieniliśmy się miejscami, żeby cię było lepszy widać i lepszy słychać. Joanna z duetu Baba z Chopem. Witamy cię bardzo, bardzo serdecznie. Cieszę się. Ja też witam cię serdecznie i witam wszystkich widzów. Cieszę się, żeś przyjechała. A jak żeś przyjechała, to teraz musisz dokładnie opowiedzieć, jak też u was wyglądają przygotowania do świąt. Potem się pogadamy o waszych teledyskach, ale pierwsze mi musisz powiedzieć, co dobrego ważycie na święta, bo wiesz, ja się też pojem, to muszę wiedzieć, co tam u kogo jest dobrego. Więc był już poruszany temat choinki, ale my też choinkę stroimy kilka dni wcześniej, żeby jednak już potem sobie zostawić ta rezerwa czasowa na te najbardziej pilne rzeczy, czyli jedzenie. No ja. Więc jemy najpierw zupa z ryby, z głów rybnych, z grzankami. Potem ryba smażono, karp oczywiście, ziemioki, kapusta z grzybami, moczka jako deser, makówki
Także te najbardziej, myślę, tradycyjne elementy takiej kolacji to u nas zawsze są na stole. Makówki obowiązkowo. Makówki obowiązkowo, kompot z suszonych owoców, ale 12 potraw nie ma, bo szczerze powiedziawszy, mimo tego w to jeść. No ja. To by zostało, by się zmarnowało, a to by nie było A to dobre. jeszcze jest gorzej. Myślę, że to też nie o to chodzi, żeby jakoś sztucznie utrzymywać tę tradycję, tylko żeby przygotować tyle jedzenia, żeby starczyło do tego gościa, który przyjdzie, a też żeby się jednak nie zmarnowało. No a powiedz mi, bo to tak, teraz ten zwyczaj niestety troszkę zaniko. Kiedyś tego było więcej. Chodzi mi oczywiście o śpiewanie kolęd. Po wieczerzy wigilijnej się siadało i się śpiewało kolędy. Śpiewacie kolędy, czy się oddawacie jakimś inkszym rozrywkom? Śpiewamy kolędy, ale to tak nie zawsze. Muszę przyznać, że jakoś na stałe się to nie wpisało jako nasza tradycja. Natomiast zawsze jak jemy kolację wigilijną i w ogóle jak spędzamy jakby ten wieczór razem, potem jeszcze przy herbacie, to w tle są zawsze puszczone kolędy takie z płyty. Natomiast jeszcze poprzedzając święta, w każdą niedziela Adwentu u nas się pali świeczki, w zależności, która to jest niedziela, i się śpiewa te piosenki, te pieśni adwentowe, tak jak kiedyś to było. Także na pewno śpiewamy te pieśni adwentowe przed świętami, a potem już w święta kolędy to już tak różnie. Czyli dzisio mamy też niedziela adwentowo, dzisio też słychać te pieśni adwentowe, a u nas już też będzie słychać pastorałka, kiero wykono duet Baba z chopem. Jest na świecie ludzi wiele, którzy o tym śnią, aby najeść się do syta w ta wigilijną noc. No bo czasy się zmieniły, myśli bidok se. Dobrze, że na święta ludzie wszystkim dzielą się. Gloria, gloria, Panom z nieba dany. Gloria, gloria, razem z aniołkami. In excelsis Deo, pokłon mu składamy. Gloria, gloria, wszyscy mu śpiewamy. Tyle biedy między ludźmi, tej, co kryje świat. Ale wspomnij, że to może matka, ojciec, brat. Więc uśmiechnij się wraz z nimi, bo tyż tego chce. Ale płacz, gdy widzisz u nich na policzku łza. Gloria, gloria, Panom z nieba dany. Gloria, gloria, razem z aniołkami. In excelsis Deo, pokłon mu składamy. Gloria, gloria, wszyscy mu śpiewamy. Bo tak czynił zawsze Stwórca, Chrystus, Pan i Bóg. Tym, co leży w małym żłóbku, tam taj osioł wół. Obok niego Matka Maria, w sianko tuli go. Oznajmują światu radość, anielskim gloria. Gloria, gloria, Panom z nieba dany. Gloria, gloria, razem z aniołkami. In excelsis Deo,
Muzyczno część kapeli ze Śląska reprezentuje dzisio Jurek Kleczka. Jurek gro na cyi, tłumacza do Ślązoków inaczej na akordeonie. Grosz też na cyi we Wilio, czy śpiewacie kolendy a cappella? To znaczy u nas to tak wygląda, że praktycznie śpiewaliśmy kolendy jak rodzice jeszcze żyli w domu. A w tej chwili no, dzieci są tak zagonione, że do stołu się ich tylko zbierał. A potem oni chcą uciekać. No ale praktycznie z tych wszystkich czasów, co pamiętam, to najbardziej mnie śpiewali, ale to jeszcze moje dziadki. Czyli już... Babcia i Starzek, nie? To wtedy się tych kolęd śpiewało niesamowicie dużo, a dzisiaj no niestety jakoś to zamarło wszystko. Czyli to jest jednak prawda, że starziki kultywowali te tradycje. Było to i to było tak robione, że potem jak już grał na akordeonie, to na każde święta babcia mnie zawsze ściągała tylko po to, żeby oni mogli śpiewać. Czyli ty już wtedy nie mieszkał ze Starką, z babcią? Nie, wtedy już nie, wtedy z rodzicami. Aha, a daleko żeś miał, długo żeś musiał iść? No 50 metrów. Aha, czyli nawet żeś mógł jakiegoś grzanego wina, albo jeszcze co lepszego się napić. No mógłże, ale były czasy, kiedy się nie piło jeszcze. Wtedy młodzież nie piła. A tyś był wtedy młody. Wtedy byłem młody. I śpiewaliście kolendy, to wiele to zatrwało, wielaście kolęd prześpiewali. No czasami z parę godzin. Pora godzin. Czasami z To nieźle. No a w tej chwili staram się dzieci do tej tradycji, że tak powiem, wdrożyć. No trochę są oporni, ale jakby ostatnimi czasy chcą wracać, bo to już są ludzie dorośli i chcą wracać do tych tradycji, które były kiedyś. To jest bardzo ważne. To bardzo dobrze, że o tym godosz i skoro jest godka o tradycji, to my się właśnie obejrzymy tradycyjno piękno kolenda. Święta noc.
Zaglądam na płyta duetu Baba z Hopem, są sam nie tradycyjne kolendy, ale też widzę pastorałki. Pod numerem 11 pierwsza gwiazdka. To jest ta pastorałka, kaj się zaglądam przez okno, jak to pięknie na dworze, ja? Ja, dlatego, że muszą Państwo przyznać sami i na pewno Ty też, że najfajniejsze święta są wtedy, jak jest biało za oknem. No właśnie. No i czasami ta pogoda nas uraczy niestety niespecjalnie, czasem deszczem, różnie to bywa, ale były swego czasu takie święta, że jak się zajrzało przez okno, pięknie pluszył śnieg i to od razu, jak ktoś ma taką wrażliwą duszę, autorstwo, jest mu bliskie, pisanie piosenek, to od razu działo to na niego bardzo tak inspirująco i tak właśnie powstała ta piosenka. Właściwie od takiej zupełnie prozaicznej sprawy, jak zaglądanie przez okno i tak oddawanie się temu klimatowi, nastrojowi świątecznemu. Bo tak samo jak są oświetlone choinki, wszystkie domy mają różne ozdoby, to wtedy dopiero jak jest ten śnieg, to one mają najpiękniejszy nastrój tworzą. Nie wiemy, jaka będzie pogoda, bo jeszcze nam 10 dni do tych świąt zostało. Liczymy na to, że będzie pięknie, a na pewno będzie pięknie, jak się obejrzymy właśnie ta pastorałka duetu Baba z Hopem. Zobacz przez okno, jak pięknie na dworze, bo to jest dzień radosny, szczególny, bo Boży. Śnieży gną z nieba, bezwiednie się sypie. Oznajmio, że gwiazdka i radosne chwile. Mama od rana po kuchni się krząto, waży, szykuje i wszystko sprząto. Tata z bajtlami, choinka zaś stroi, by wszyscy zasiedli przy wigilijnym stole. Boże nad bogami, królu nad królami, leżysz całkiem nagi, stajence na sianie. Pokłon ci oddają biedni i bogaci, bo przyszedłeś na świat, nasz Jezu kochany. Już pierwsza gwiazdka na niebie się pokazała, cała rodzina do stołu zasiadła. Modlą się w smutku za tych, co z nami nie ma, dzielą opłatkiem, składają życzenia. Przyszedł już w końcu tak oczekiwany Pan Bóg, nasz Stwórca, Jezusek kochany. Przeżyjcie radośnie te świąteczne chwile, zostawcie za sobą troski, by nam było mili. Boże nad bogami, królu nad królami, leżysz całkiem nagi, stajence na sianie. Pokłon ci oddają biedni i bogaci, bo przyszedłeś na świat, nasz Jezu kochany. Boże nad bogami, królu nad królami, leżysz całkiem nagi, stajence na sianie. Pokłon ci oddają biedni i bogaci, bo przyszedłeś na świat, nasz Jezu kochany.
Boże nad bogami, Królu nad królami, leżysz całkiem nagi, stajence na sianie. Okłoń Ci oddają biedni i bogaci, bo przyszedłeś na świat, nasz Jezu kochany. Pokłoń Ci oddają biedni i bogaci, bo przyszedłeś na świat, nasz Jezu kochany. Piękne są te wasze pastorałki. Tyś jest autorem tekstu i muzyki. Tak jest. To tyś jest tako wrażliwa dusza. Jest wrażliwy na piękno w ogóle, ale jak śnieg leci za oknem, to już jest bajka w ogóle. To chyba każdy tak reaguje. Czyli ciebie się podobają taki rychtyk tradycyjny, święta ze śniegiem, z choinką i z kolendami. A była taka sytuacja, żeś na przykład kajś wyjechał na święta poza dom, czy kajś żeś spędzał święta kaj indziej? Roz w robocie, żeby był tylko. Ale żeś tam wyjechał w góry, to nie, nigdy. nie. I to, wiesz co, to jest bardzo częste, że właśnie na Śląsku kogo się nie spytą, to wszyscy go dają nie, absolutnie, no wiadomo, jak nie jest w robocie, czy tam jakieś inne okoliczności nie zachodzą, to jest nie do pomyślenia, żeby ktoś kajś tam wyjechał, powiedzmy, nie wiem, na wczasy do Egiptu na święta. My Ślązoki nie akurat. Ślązoki to ma taki klimat właśnie w sercu, że dlatego wszyscy zjeżdżają się do tych najstarszych członków rodziny, żeby to było fajnie, nie tego To teroski rodzinnie będzie jeszcze bardziej, bo się obejrzymy taką rychtyk rodzinno naszą pieśniczka pastorałka. Już jest chałupa wymieciona i wieczerzo uważona. Już jest kryzbą postrojony, a jo w ancuk oblecony. Śniegiem suje, niech się każdy dziś raduje, bo wilijo dzisiaj mamy i kolendy zaśpiewamy. O Jezusku i Panience, o trzech królach i stajence, o Betlętach, co klękali i pasterzach, co śpiewali. Srogie cuda ogłaszają i anioły też tam grają. My zaś wszyscy dziś śpiewamy, bo zaś rok się poczekamy. Trzej królowie na kameli do Betlejem przybieżeli, bo Pan Boczek się już rodzi i na świat nam dziś przychodzi. Śniegiem suje, niech się każdy dziś raduje, bo wilijo dzisiaj mamy i kolendy zaśpiewamy. O Jezusku i Panience, o trzech królach i stajence, o Betlętach, co klękali i pasterzach, co śpiewali. Srogie cuda ogłaszają i anioły też tam grają.
My zaś wszyscy dziś śpiewamy, bo zaś rok się poczekamy. Bo zaś rok se poczekamy. Piękne są te nasze kolędy, piękne są te nasze pastorałki, piękny jest świąteczny czas, idzie pomału ku świętom, idzie też pomału ku końcu naszego programu, ale oczywiście za tydzień widzimy się zaś. Jeszcze będziemy bardziej świątecznie godać, jeszcze będziemy bardziej o tych świętach łosprowiać. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Za tydzień widzimy się jak zwykle o 6 w niedzielę w programie Szlagiery i Wice, a jutro w poniedziałek i aż do soboty widzimy się w liście szlagierów po śląsku telewizji TVT. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pyrsk.